Já, Elmar, kannski byrjum á því. Voru sterkir í fyrri hálfleik, hefði jafnvel getað sett annað markið. Og svo hreinlega eru þið ekki almennilega mættir í seinni og tapir nokkuð samfærandi. Hver er svona þín upplifun? Já, byrjum leikinn að krafti og komumst snemma yfir. Bara sanngjarnt fannst mér við svona góð orka í okkur í byrjun og svo sofnum við aðeins verðinum í lok fyrri hálfleiks og fáum á okkur þetta jöfnunarmark sem var vondi tími og allt það, en mér leiði í hálfleik bara vel. Við ætlum að halda áfram bara að keyra svolítið á og fengum vindina aðeins með okkur og svo fá þetta annað mark í andlitið, klaufalegt, svona vind-típist mark og við var svolítið þungur eftir það og þriðja markið kemur þegar við erum markið fram með að reyna að sækja jöfnunarmark, þannig að þetta er bara svona. Einmitt. Og talandi annað markið, sástu það vel? Það var eins og þeir gleymdu Ómari inn í teig. Kom hann að sendingarna frá Bjarka og svo allt í einu bara Ómar einn og yfirgefinn. Já, þetta var einhver misskilningur þarna. Ég veit ekki hvort hann hefur náð að snerta boltann einu sinni þarna í þessu, hvort hann bara farið í gegnum pakkan og í fjæriðarnar. Ég sá þetta ekki alveg vel. Ok. Sko, nú er þetta núna 17 mörk sem við erum búin að fá okkur síðustu 4 leikjum í deildinni. Hvað þurfum við svona að breyta til að snúa taflinu við? Það er augljóslega bara þétta okkur svolítið og gera hlutir á betri varnarlega. Við höfum verið að hleypa alltaf mikið af svona klaufamörkum á okkur og hreinlega bara að gefa mörk, sko. Þannig að við þurfum bara að fara að laga það, sko. Það er bara algjörlega þannig, sko. Einmitt. Nú voruð þið mjög þéttir í fyrri hálfleik fannst mér, sérstaklega til að byrja með. Og hefur eitthvað skýring á því hvað er það sem breytist í seinni? Bara slökkum á okkur í eitt augnablik og þeir að góða bolta inn í gegnum hitta á vörninni og bara klára það vel, sko. Þannig að þetta er hægt að fá þessi mörk í fótbolta, en við erum að gera andstæðingum okkar full auðvelt fyrir með því að gefa svona mörk, sko. Einmitt. Myndirðu segja að Evrópuverkefni hafi spilið smá inn í kannski þreytu sem er að skila sér í að fá okkur þessi mörk? Ég veit það ekki. Þetta var ströng og erfið törn sem við vorum í og það getur vel verið að setja eitthvað það í mönnum, en við erum meðvitaðir það að ætlum að reyna ekki að láta það hafa á okkur fá eitthvað í þessu, en það virðist vera eins og þetta sé að trufla okkur eitthvað, það er alveg rétt. Einmitt. En núna allavega getið einbeitt ykkur að deildinni, þannig að nú er Evrópuverkefninu lokið. Þannig að þau eru ekki bara að reyna að gera á þessu og reyna að komast kannski í umspil. Það er kannski markmiðið hjá okkur upp á þessu. Jú, algjörlega. Og nú er þetta orðið svolítið þannig að hver leikur orðinn alveg telur rosa mikið, þannig að við förum bara að verða of seinir, við förum bara að missa lestina ef við förum ekki að gera eitthvað, þannig að við þurfum aldrei að fara að ríða okkur í gang þar. Ok. Heyrðu, bara takk kærlega fyrir viðtalið og gangið vel. Takk fyrir.